Массо а заман чохь даима а بقايا من أهل العلم. Ӏелимнехан тӀаьхье хилла-кх, Ӏелимнах хилла-кх, يدعون من ضل إلى الهدى, тилар чу ваханарг нийсоно кхойкхуш а, ويبصرون بنور الله أهل العمى, бӀаьрзечарна АллахӀан нур гойтуш а. Массо а заман чохь Ӏелимнах хилла-кх, тилар чу баханарш нийсоно нисбеш а, бӀаьрзечарна АллахӀан нур гойтуш а. كما قال الإمام أحمد في خطبة كتابه الرد على الزنادقة والجهمية. Имам Ахьмада, АллахӀа къинхетам бойла цунах, ма-аллара, шен الرد على الزنادقة والجهمية цӀе йолчу жайнан дешхьалхе хенахь, яъни жайна яздан долочу хенахь, предисловехь аьлла ду-кх цо. وجاء في الحديث المشهور, гӀарадаьллачу хьадисехь деана ду: إن الله يبعث لهذه الأمة, АллахӀа хӀокху умматана ваийтур волуш ву, على رأس كل 100 سنة, хӀора 100 шеран коьртехь, من يجدد لها دينها, хӀокху умматана цуьнан дин карладоккхун верг. وهذا ما حدث. Иза лелларг ду-кх. Оцу хьадисехь вай элчано аьлларг, عليه الصلاة والسلام, лелларг ду-кх иза. Вай дӀаяханчу заманашка хьаьжча. فلم يزل في هذه الأمة, хӀокху умматехь хаддаза лаьттина бу, даима а хилла бу, من يدعو إلى الله, нах АллахӀе кхойкхуш берш, АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш берш, ويبين شرعه, АллахӀан шарӀ нахана довзуьйтуш берш, وما جاء به خاتم النبيين, тӀаьххьарчу пайхамара деанарг нахана кхетош берш, وإمام المرسلين, صلى الله عليه وعليهم أجمعين, элчанашийн имам хилла волчо деанарг нахана кхетош берш. АллахӀера салават-салам хуьлийла царна массарна. ومن أعلام هؤلاء الدعاة, оцу гӀарабевлла болу даӀватхойх цхьаъ الشيخ محمد بن عبد الوهاب, шайх Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб ву. فقد جعل الله في قلبه همة عالية, АллахӀа цуьнан даг чу лакхара доьналла а, лакхара къинхьегам а биллина хилла, للدعوة إلى التوحيد والسنة, нах Дела цхьаъ варе кхайкха а, суннате кхайкха а, وبيان بطلة البدع, бидӀаташ дуй, уьш харцо хилар довзийта а, والمحدثات, керла юкъадаьхна долу хӀуманаш харцо хилар довзийта а, والخرافات, латташ дийцарш а, бусалба динах ду бохуш дуьйцуш долу туьйранаш харц хилар билгалда а. والاعتقاد, Ӏакъидат нийса ца хилар билгалда а, أن الأولياء, эвлияаш олуш болу нах, أو من تدعى ولايته, я велиш бу бохуш буьйцуш болу нах буй, цара ينفعون, пайда а бохьу, ويضرون, цара зенаш а до, ويدعون, цаьрга кхайкха а веза, ويستغاث بهم, цаьрга орца деха а деза, أحياء, уьш дийна белахь, أو أمواتا, уьш белла белахь, бохуш йолу Ӏакъидат юй, и убеждение юй, иза харц хилар, нийса ца хилар нахана билгалда а, АллахӀа цуьнан даг чу боккха къинхьегам а, тӀаккха доккха доьналла а диллина хилла. وقد أكرم الله الشيخ محمد بن عبد الوهاب, АллахӀа шайх Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабан делла, بالنهوض بهذه الدعوة, и даӀват дендар, и даӀват хьалагӀаттадар. وقيض الله له الإمام محمد بن سعود, АллахӀа цунна велла, накъост велла цунна имам Мухьаммад бин СаӀуд. Оцу некъа тӀехь АллахӀа цунна накъост велла. Мила ву цо цунна велларг? Имам Мухьаммад бин СаӀуд ву. رحمهم الله. АллахӀа къинхетам бойла цаьршиннах шиннах. فسانده على ذلك. Иза Мухьаммад бин СаӀуда оцу тӀехь цунна гӀо а дина. فظهرت هذه الدعوة. Иштта и даӀват айдала а доладелла, وانتشرت, даржа а даьржина, وانتفع بها أهل هذه البلاد أولا. Оцу даӀватах боккха пайда а баьлла уггаре хьалха хӀокху махкашкахь болчу нахана, ثم بقية أرجاء الجزيرة, цул тӀаьхьа ах гӀайрен, массо а маьӀӀехь болчу нахана, полуостров тӀехь болу ах гӀайре. Аль-Джазира. Остров, нохчаша гӀайре олу цунах. Цкъа дуьххьара оцу махкашкахь болчарна а пайда баьлла цунах, цул тӀаьхьа оцу ах гӀайрен массо а маьӀӀехь болчу нахана а пайда баьлла оцу даӀватах. وسرت آثارها, оцу даӀватан лараш, тӀаьхьалонаш, пайданаш кхаьчна إلى العالم الإسلامي, исламан Ӏаламе а, شرقا وغربا, малхбалехьа а, малхбузехьа а, وشمالا وجنوبا, къилбаседехьа а, къилбехьа а. ولا نزال ولله الحمد. Хастам бу-кх АллахӀана. Вай хӀинца а ду-кх نتفيأ, نتفيأ цу даӀватан ӀиндагӀехь, ونتمتع Цу даӀватан зовкх хьоьгуш, юха эр ду вай. ولا نزال ولله الحمد. Хастам бу-кх АллахӀан. Вай хӀинца а цхьаьна ду-кх, نتفيأ. Цу даӀватан ӀиндагӀехь, яъни ӀиндагӀах пайда ма оьций нах, цу даӀватан ӀиндагӀехь. ونتمتع, тӀаккха зовкх хьоьгуш, وننعم, дика хьоьгуш, بآثار هذه الدعوة, оцу даӀватан пайданех.